Fakuldade Enjeñaria Universidade da Paz hala'o serimónia judisiun ba finalista hamutuk 394. Serimónia judisiun rasik realiza iha salaun São José Casimiro, Manleuana, Dili, sábadu loron 29 fulan Novembru tinan 2025. Dekanu José Manuel Manikin informa, UNPAZ prodús tan estudante hamutuk 394 husi Fakuldade Enjeñaria, ne'ebé mai husi área tolu, agrikultura, enjeñaria indústria no enjeñaria sivíl. No sira sei hala'o graduasaun iha loron 18 fulan Dezembru, no nia parte espera katak produtu ne'ebé enjeñaria prepara bele absorve iha sosiedade bazeia ba sira-nia skill no koñesimentu. Baibain, kada tinan, antes estudante sira husi kada fakuldade partisipa iha serimónia graduasaun, ba dahuluk ita sei selebra uluk ba iha serimónia judisiun. Atu nune'e iha fakuldade bele atribui títulu akadémiku tuir ida-idak ninia área, nune'e sira bele partisipa iha serimónia graduasaun. Fakuldade Enjeñaria tinan ida-ne'e ita prodús tan rekursu umanu iha área tolu. Ida maka arkitetura por volta 58, enjeñaria indústria por volta 30 e tal estudantes finalistas, i depois ba enjeñaria sivíl por volta 305. Ho nune'e, tinan ida-ne'e ita prodús tan estudante hamutuk 394. Ita husik hela sira, nune'e sira bele partisipa iha serimónia graduasaun iha dia 18 de dezembro de 2025. Ita espera katak produtu ne'ebé Fakuldade Enjeñaria prepara bele absorve iha sosiedade, bazeia ba sira-ninia skill, sira-nia koñesimentu, no mós sira-ninia abilidade ne'ebé durante tinan haat hamutuk ho ami, ami aprende hamutuk tantu teoria ka prátika. Ami fiar katak sira sei bá hamutuk ho inan-aman ba sosiedade atu kontribui uitoan ka barak ba iha ita-nia sosiedade. Hanesan dekanu Fakuldade Enjeñaria sempre fó mensajen ba ita-nia graduadu sira katak, wainhira ita aumenta ita-nia títulu akadémiku, maibé tenke haraik an. Tanba moris presiza ema seluk, la'ós moris mesak. Tanba ne'e, wainhira kuandu fila fali ba ita-nia sosiedade, respeitu nafatin ita-nia inan-aman sira. Tanba la liu sira, ohin loron ita bá hetan ita-nia susesu. Esperansa universidade nian iha área teknolojia ne'e ba oinsá? Ita espera katak produtu husi Fakuldade Enjeñaria bele mós kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia rai, liuliu Timor-Leste, iha área enjeñaria ninian. Tanba ne'e, ami la dúvida so ami-nia produtu. Realidade hatudu katak ita-ninia produtu husi Fakuldade Enjeñaria tinan-tinan ita prodús, instituisaun Estadu, instituisaun privadu sira, setór privadu, setór públiku, sempre uza sira-ninia rekursu, ita-nia rekursu, hodi nune'e ajuda sira bele halo servisu tuir área ne'ebé sira estuda ba. Tanba ne'e, lori Sivitas Akadémika Universidade da Paz hakarak kongratula ba ita-ninia finalista sira ne'ebé ohin konklui ona sira-nia estudu iha departamentu tolu iha Fakuldade Enjeñaria. Husu nafatin sosiedade atu fó fiar ba Universidade da Paz, liuliu ba iha Fakuldade Enjeñaria. Kondisoens ita prepara atu nune'e bele responde ba oinsá garante kualidade iha ita-nia rai, em termos de kualidade akadémiku no kualidade iha rekursus umanus. Enkuantu finalista Elizário Fátima Borges agradese no orgullu tanba esforsu hotu durante tinan haat nia laran ikus mai bele finaliza ho di'ak. Ba primeiru katak ha'u mós agradese i orgullu tebes tanba durante tinan haat ne'e ha'u bele alkansa ona ba ne'e i ohin loron lagi husi ne'e ha'u agradese tebes tanba husi universidade fó ona gelar mai ami i agradese tebes. I husi ha'u husi departamentu arkitetura i husi fakuldade enjeñaria, agradese tebes. Liuliu husi ami-nia neineira ne'ebé husi departamentu arkitetura ne'e, ami, maske ami la barak, maibé uitoan de'it ami agradese nafatin bele iha oportunidade. Saida mak ita-boot sira sei halo bainhira ita-boot hetan graduasaun husi universidade? Ya, primeiru hanesan, baibain hanesan ema enjeñeiru barak ne'ebé iha mehi hakarak, wainhira alkansa tiha ida-ne'e, estudu ida-ne'e hotu, iha mehi atu servisu i buka oportunidade barak ne'ebé husi parte balun oferese ona mai atu loke ba ami, ami iha mehi nafatin atu buka hakarak alkansa saida mak ami mehi durante tinan hitu. Maun nia naran? Ha'u naran Elizardo de Fátima Borges, husi Fakuldade Enjeñaria, Departamentu Arkitetura. Obrigadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.